c'est là, sans appui. Je ne suis pas bien du tout assis sur cette chaise. Et mon pire malaise est un fauteuil où l'on reste. Immanquablement, je m'endors et j'y meurs. Mais laissez-moi traverser le torrent sur les roches. Pardon quitter cette chose pour celle-là. Je trouve l'équilibre impondérable entre les deux. C'est là, sans appui, que je me repose. Le jeu. Ne me dérangez pas, je suis profondément occupé. Un enfant est en train de bâtir un village. C'est une ville, un comté, et qui sait, tantôt l'univers. Il joue. Ces cubes de bois sont des maisons qu'il déplace, et des châteaux. Cette planche fait signe d'un toit qui penche. Ce n'est pas mal à voir. Ce n'est pas peu de savoir où va tourner la route de Kurt. Cela pourrait changer complètement le cours de la rivière. À cause du pont qui fait un si beau mirage dans l'eau du tapis, c'est facile d'avoir un grand arbre et de mettre au-dessous d'une montagne pour qu'il soit en haut. Joie de jouer, paradis de liberté. Et surtout, n'allez pas mettre un pied dans la chambre. On ne sait jamais ce qui peut être dans ce coin. Et si vous n'allez pas écraser la plus chère des fleurs invisibles. Voilà ma boîte à jouer, pleine de mots pour faire de merveilleux enlacements. Les alliés, séparés, mariés, des roulements tantôt de danse, et tout à l'heure le clair éclat de rien qu'on croyait perdu. Une tendre chiquenaude et l'étoile qui se balançait sans prendre garde au bout d'un fil trop ténu de lumière tombe dans l'eau et fait des ronds. L'amour et la tendresse qui donc oseraient en douter, mais pas du tout de respect pour l'ordre établi et la politesse et cette chère discipline. Une légèreté et des manières à scandaliser les grandes personnes. Il vous arrange les mots comme si c'était de simples chansons. Et dans ses yeux on peut lire son espiègle plaisir à voir que sous les mots il déplace toutes choses et qu'il en agit avec les montagnes comme s'il les possédait en propre. Il met la chambre à l'envers et vraiment on ne s'y reconnaît plus. Comme si c'était un plaisir de berner les gens. Et pourtant, dans son œil gauche, quand le droit rit, une gravité de l'autre monde s'attache à la feuille d'un arbre, comme si cela pouvait avoir une grande importance, avait autant de poids dans sa balance que la guerre d'Éthiopie dans celle de l'Angleterre. Nous ne sommes pas des comptables. Tout le monde peut voir une piastre de papier vert, mais qui peut voir au travers si ce n'est un enfant? Qui peut comme lui voir au travers en toute liberté, sans que du tout la piastre l'empêche, ni ses limites, ni sa valeur d'une seule piastre? Mais il voit par cette vitrine des milliers de jouets merveilleux, et n'a pas envie de choisir parmi ses trésors, ni désir, ni nécessité, lui. Mais ses yeux sont grands pour tout prendre.
danse. Mes enfants, vous dansez mal. Il faut dire qu'il est difficile de danser ici, dans ce manque d'air, ici sans espace qui est toute la danse. Vous ne savez pas jouer avec l'espace. Et vous y jouez sans chaîne. Pauvres enfants qui ne pouvaient pas jouer. Comment voulez-vous danser? J'ai vu les murs. La ville coupe le regard au début. Coupe l'épaule, le regard manchot, avant même une inflexion rythmique. Alors, sa course et repos au loin, son épanouissement loin du paysage. Avant la fleur du regard, alliage au ciel, mariage au ciel du regard, infini rencontre ailleurs, des merveilles. La danse est seconde mesure et second départ. Elle prend possession du monde. Après la première victoire du regard, qui lui ne laisse pas de traces en l'espace, moins que l'oiseau même et son sillage, que même la chanson et son invisible passage, remuement imperceptible de l'air. Accolade, lui, par l'immatériel, au plus près de l'immuable transparence, comme un reflet dans l'onde au paysage, qu'on n'a pas vu tomber dans la rivière. Or la danse est paraphrase de la vision, le chemin retrouvé qu'ont perdu les yeux dans le but, un attardement arabesque à reconstruire, depuis sa source l'enveloppement de la séduction. Rivière de mes yeux. Oh, mes yeux ce matin grands comme des rivières, au long de mes yeux prêts à tout refléter, et cette fraîcheur sous mes paupières, extraordinaire, tout alentour des images que je vois. Comme mes ruisseaux rafraîchit l'île, et comme l'onde fluente entoure, la baigneuse ensoleillée. Les enfants. Les enfants. Ah, les petits monstres. Ils vous ont sauté dessus, comme ils grimpent après les trombles, pour les fléchir et les faire pencher sur eux. Ils ont un piège avec une incroyable obstination. Ils ne vous ont pas laissé avant de vous avoir gagné. Alors, ils vous ont laissé, les perfides, vous ont abandonné, se sont enfuis en riant. Il y en a qui sont restés quand les autres sont partis jouer. Ils sont restés assis gravement. Il y en a qui sont allés jusqu'au bout de la grande allée. Le rire s'est suspendu pendant qu'ils se retournaient pour vous voir qu'ils les regardiez. Un remords et un regret. Mais il n'était pas perdu. Il a repris sa fusée qu'on entend courir en l'air. Cependant qu'eux sont disparus quand l'allée a descendu. Portrait. C'est un drôle d'enfant. C'est un oiseau. Il n'est plus là. Il s'agit de le trouver, de le chercher. Quand il est là, il s'agit de ne pas lui faire peur. C'est un oiseau, c'est un colimaçon. Il ne regarde que pour vous embrasser
Autrement, il ne sait pas quoi faire avec ses yeux. Vous les posez, il les tracasse comme un paysan sa casquette. Il lui faut aller vers vous. Et quand il s'arrête, et s'il arrive, il n'est plus là. Alors, il faut le voir venir et l'aimer durant son voyage. La voix des feuilles. La voix des feuilles. Une chanson. Plus clair un froissement. De robe plus claire, plus transparente couleur. L'aquarelle. N'est-il rien de meilleur pour vous chanter les chants, et vous les arbres transparents, les feuilles, et pour ne pas cacher la moindre des lumières, que l'aquarelle cet éclair, clair-tulle se voile clair sur le papier. Flûte. Tous les chants soupirés par une flûte. Tous les chants à perte de vue ondulée sur les buttes. Comme du verre sur la respiration calme des buttes. Toute la respiration des chants trouvés ce petit ruisseau vert de son pour sortir à découvert. Cette voix verte presque marine et soupirait un son tout frais par une flûte. Saules. Les saules au bord de l'onde, la tête penchée, devant peignent leur chevelure longue, les agitent au-dessus de l'eau, pendant qu'ils songent et se plaisent indéfiniment au jeu du soleil dans leur feuillage froid, ou quand la nuit en mêle servicellement. Les ormes, dans les champs, calmes parasols, sveltes, dans une tranquille élégance, les ormes sont seuls ou par petites familles. Les ormes calmes font de l'ombre pour les vaches et les chevaux qui les entourent à midi. Ils ne parlent pas, je ne les ai pas entendus chanter. Ils sont simples, ils font de l'ombre légère, bonnement, pour les bêtes. Les grands saules chantent.
Les grands saules chantent, mêlés au ciel, et leurs feuillages sont des eaux vives dans le ciel. Le vent tourne leurs feuilles d'argent dans la lumière, et c'est rutilant et mobile, et cela flue comme des ondes. On dirait que les saules coulent dans le vent, et c'est le vent qui coule en eux. C'est du remous dans le ciel bleu, autour des branches et des troncs. La brise chavire les feuilles, et la lumière saute autour. Magnifique avec mille reflets, comme des trilles d'oiseaux-mouches, comme elle danse sur les ruisseaux, mobiles, avec tous ses diamants et tous ses sourires. Peint à contre-jour. Dans la lumière, leur feuillage est comme l'eau. Des îles d'eau claire, sur le noir de l'épinette ombrée à contre-jour. Il ruisselle, chaque aigrette a la touffe, une aile d'eau claire au bout de chaque branche. Chaque aiguille en reflet, un fil d'eau vive. Chaque aigrette ruisselle comme une petite source qui bouillonne et s'écoule on ne sait où. Il ruisselle comme j'ai vu ce printemps ruisseler les saules, l'arbre entier. Pareillement argent, tout reflet, tout onde, tout fuite d'au passage, comme du vent rendu visible et paraissant liquide à travers quelques fenêtres magiques. Paysage en deux couleurs sur fond du ciel. La vie et la mort sur deux collines quatre versants. Les fleurs sauvages sur deux versants, l'ombre sauvage sur deux versants. Le soleil debout dans le sud met son bonheur sur les deux cimes, les pans surface des deux pentes et jusqu'à l'eau de la vallée. Regarde tout et ne voit rien. Dans la vallée, le ciel de l'eau, au ciel de l'eau, les nénuphars, les longues tiges vont profond, et le soleil les suit du doigt. Les suit du doigt et ne sent rien. Sur l'eau bercée de nénuphars, sur l'eau piquée de nénuphars, sur l'eau percée de nénuphars, et tenue de 100 000 tiges, porte le pied des deux collines, un pied fleuri de fleurs sauvages, un pied rongé d'ombre sauvage. Et pour qui vogue en plein milieu, pour le poisson qui saute au milieu, noie une mouche tout au plus. Tendant les pentes vers le fond, plonge le franc sur deux collines, un de fleurs fraîches dans la lumière, 20 ans de fleurs sur fond de ciel, un sans couleur ni de visage, et sans comprendre et sans soleil, mais tout mangé d'ombre sauvage, tout composé d'absence noire, un trou d'oubli, ciel calme autour. Un mort demande à boire. Un mort demande à boire. Le puits n'a plus tant d'eau qu'on le croirait.
apportera réponse aux morts. La fontaine a dit mon nom n'est pas pour lui. Or voilà toutes ces servantes en branle, chacune avec un vase, chacune sa source, pour apaiser la soif du maître. Un mort qui demande à boire. Celle-ci cueille au fond du jardin nocturne le pollen suave qui sourd des fleurs. Dans la chaleur qui s'attarde dans l'enveloppement de la nuit, elle développe cette chair devant lui. Mais la mort a soif encore et demande à boire. C'est l'accueil par l'argent des prix lunaires, les corolles que ferma la fraîcheur du soir. Elle enfin un bouquet bien gonflé, une tendre lourdeur fraîche à la bouche, et s'empresse au maître par la frire. Mais la mort a soif et demande à boire. Alors la troisième et première des trois sœurs s'empresse elle aussi dans les champs, pendant que surgit au ciel d'Orient la claire menace de l'aurore. Elle ramasse au filet de son tablier d'or les gouttes lumineuses de la rosée matinale. On emplit une coupe et l'offre au maître. Mais il a soif encore et demande à boire. Alors le matin paraît dans sa gloire et répand comme un vent la lumière sur la vallée. Et la mort pulvérisée, la mort perçue d'Orient comme une brume, s'évapore et meurt, et son souvenir même a quitté la terre. Spleen. Ah, quel voyage nous allons faire, mon âme et moi. Quel lent voyage, et quel pays nous allons voir. Quel lent pays, pays d'ennui. Ah, d'être si fourbu le soir pour revenir sans plus rien voir, et de mourir pendant la nuit, mort de moi, mort de notre ennui. Maison fermée. Je songe à la désolation de l'hiver, aux longues journées de solitude dans la maison morte, car la maison mère où rien n'est ouvert. Dans la maison close, cernée de fareilles, paraît noire pleine de vent dur. Dans la maison oppressée de froid, dans la désolation de l'hiver qui dure, seul a conservé un petit feu dans le grand âtre, l'alimentant de branches sèches. Petit que cela dure, pour empêcher la mort totale du feu, seul avec l'ennui qui ne peut plus sortir, qu'on enferme avec soi et qui se propage dans la chambre. Comme la fumée d'un mauvais âtre qui tire mal vers en haut, quand le vent s'abat sur le toit et rabroue la fumée dans la chambre, jusqu'à ce qu'on étouffe dans la maison fermée. Seul avec l'ennui, que secoue à peine la veine épouvante qui nous prend tout à coup, quand le froid casse les clous dans les planches et que le vent fait craquer la charpente. Les longues nuits à s'empêcher de geler, puis au matin vient la lumière, plus glaciale que la nuit. Ainsi les longs mois à attendre la fin de l'âpre hiver. Je songe à la désolation de l'hiver,
seul, dans une maison fermée. Fièvre reprend le feu sous les cendres. Attention, on ne sait pas dans les débris. Attention, on sait trop bien dans les débris. Le moindre souffle et le feu part. Au fond du bois, le feu reprend, sournoisement, de moins en plus fort. Attention, le feu reprend, brûle le vent à son passage. Le feu reprend, mais où passer? Dans les débris, tout fracassé, dans les copeaux bien tassés. La chaleur chauffe, le vent se brûle. La chaleur monte et brûle le ciel. La lueur lourde, la chaleur sourde, chauffe et me tord. La chaleur chauffe sans flamme claire. La chaleur monte sans oriflamme, brouillant le ciel, tremblant les arbres, brûlant le vent à son passage. Le paysage demande grâce. Les bêtes ont les yeux effarés, les oiseaux sont égarés, dans la chaleur brouillant le ciel. Le vent ne peut plus traverser vers les grands arbres qui étouffent, les bras ouverts pour impéder. Le paysage demande grâce, et la chaleur intolérable du feu repris dans les débris, et sans une fissure aucune, pour une flamme ou pour le vent. Commencement perpétuel. Un homme d'un certain âge, plutôt jeune et plutôt vieux, portant des yeux préoccupés et des lunettes sans couleur, est assis au pied d'un mur, en face d'un mur. Il dit: je vais compter de 1 à 100. À 100, ça sera fini. Une bonne fois, une fois pour toutes. Je commence 1, 2 et le reste. Mais à 73, il ne sait plus bien. C'est comme quand on croyait compter les coups de minuit et qu'on arrive à 11. Il fait noir, comment savoir? On essaie de reconstruire avec les espaces le rythme. Mais quand est-ce que ça a commencé? Et l'on attend la prochaine heure. Il dit alors, il faut en finir. Recommençons une bonne fois. Une fois pour toutes. De 1 à 100. 1. Autrefois, j'ai fait des poèmes qui contenaient tout le rayon, du centre à la périphérie au-delà, comme s'il n'y avait pas de périphérie, mais le centre seul, et comme si j'étais le soleil. Alentour, l'espace est limité. C'est qu'on prend de l'élan à jaillir tout au long du rayon. C'est qu'on acquiert une prodigieuse vitesse de bolide. Quelle attraction centrale peut alors empêcher qu'on s'échappe? Quel dôme de firmament concave qu'on le perce quand on a cet élan pour éclater dans l'au-delà. Mais on apprend que la Terre n'est pas plate, mais une sphère et que le centre n'est pas au milieu, mais au centre.
Et l'on apprend la longueur du rayon, ce chemin trop parcouru. Et l'on connaît bientôt la surface du globe tout mesuré, inspecté, arpenté, vieux sentier, tout battu. Alors la pauvre tâche de pousser le périmètre à sa limite, dans l'espoir la surface du globe d'une fissure, dans l'espoir et d'un éclatement des bornes, par quoi retrouver libre l'air et la lumière. Hélas, tantôt, désespoir. L'élan de l'anti-rayon devenu, ce point mort sur la surface. Et le homme, sur le chemin trop court, par la crainte du port, raccourcit l'enjambé et s'attarde à venir. Il me faut devenir subtil, afin de, divisant l'infime distance de la corde à l'arc, créer par ingéniosité un espace analogue à l'au-delà, et trouver dans ce réduit matière pour vivre et l'art. Faction. On a décidé de faire la nuit par une petite étoile problématique. A-t-on le droit de faire la nuit, nuit sur le monde et sur notre cœur, par une étincelle luira-t-elle dans le ciel immense désert? On a décidé de faire la nuit, pour sa part, de lâcher la nuit sur la terre, quand on sait ce que c'est, quelle bête c'est. On n'a connu quel désert elle fait à nos yeux sur son passage. On a décidé de lâcher la nuit sur la terre, quand on sait ce que c'est, et de prendre sa faction solitaire pour une étoile, encore qui n'est pas chère, qui serait peut-être une étoile filante, ou bien le faux éclair d'une illusion, dans la caverne que creuse en nous nos avides prunelles. Tu croyais tout tranquille. Tu croyais tout tranquille, tout apaisé, et tu pensais que cette mort était aisée. Mais non, tu sais bien que j'avais peur, que je n'osais faire un mouvement, ni rien entendre, ni rien dire, de peur de m'éveiller complètement, et je fermais les yeux obstinément, comme un qui ne peut s'endormir. Je me bouchais les oreilles avec mon oreiller, et je tremblais que le sommeil ne s'en aille, que je sentais déjà se retirer, comme une porte ouverte en hiver, laisser la chaleur tendre et s'introduire dans la chambre. Le froid qui vous secoue de votre assoupissement vous fouette et vous rend conscient nettement comme l'acier. Et maintenant, les yeux ouverts, les yeux de chair trop grands ouverts, ont envahi regard de passé. Les yeux, les bouches, les cheveux. Cette lumière trop vibrante qui déchire à coups de rayons la pâleur du ciel de l'automne. Et mon regard part en chasse effrénément de cette splendeur qui s'en va, de la clarté qui s'échappe par les fissures du temps. L'automne presque dépouillé de l'or mouvant des forêts, et puis ce couchant qui glisse au bord de l'horizon à me faire crier d'angoisse. Toutes ces choses qu'on m'enlève. J'écoute douloureux comme passe une onde des chatoiements des voix et du vent, symphonie déjà perdue, déjà fondue en les frissons de l'air qui glisse vers hier. Les yeux, le cœur, les mains ouvertes, mains sous mes yeux, ses doigts écartés, qui n'ont jamais rien retenu et qui frémissent dans l'épouvante d'être vide.
Maintenant, mon être en éveil est comme déroulé sur une grande étendue, sans plus de refuge au sein de soi, contre le mortel frisson des vents. Et mon cœur charnel est ouvert comme une plaie, d'où s'échappe au torrent du désir mon sang distribué aux 4 points cardinaux. Qu'est-ce qu'on peut Qu'est-ce qu'on peut pour notre ami, au loin là-bas, à longueur de notre bras? Qu'est-ce qu'on peut pour notre ami qui souffre une douleur infinie? Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur qui se tourmente et se lamente? Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur qui nous quitte en voyage tout seul? Que l'on regarde d'où l'on est, comme un enfant qui part en mer. C'est sur la falaise où l'on est, comme un enfant qu'un vaisseau prend, comme un bateau que prend la mer, pour un voyage au bout du vent, pour un voyage en plein soleil, mais la mer sonne déjà sourd, et le ressac s'abat plus lourd, et le voyage est à l'orage. Et lorsque toute la mer tonne, et que le vent se lamente au cordage, le vaisseau n'est plus qu'une plainte, et l'enfant n'est plus qu'un tourment. Et de la falaise où l'on est, notre regard est sur la mer, et nos bras sont à nos côtés, comme des rames inutiles. Nos regards souffrent sur la mer, comme de grandes mains de pitié, des pauvres mains qui ne font rien, qui savent tout et ne peuvent rien. Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur, enfant en voyage tout seul, que la mer à nos yeux déchira? Petite fin du monde. Oh, oh, les oiseaux, les oiseaux, les colombes, nos mains, qu'est-ce qu'elles ont eu, qu'elles ne se reconnaissent plus. On les a vues autrefois se rencontrer dans la pleine clarté, se balancer dans le ciel, se côtoyer avec tant de plaisir et se connaître dans une telle douceur. Qu'est-ce qu'elles ont maintenant? 4 mains sont plus un chant que voici morte, désertée. J'ai goûté à la fin du monde et ton visage a paru périr devant ce silence de 4 colombes, devant la mort de ces 4 mains tombées en rang côte à côte. Et l'on se demande à ce deuil quelle mort secrète, quel travail secret de la mort, par quelle voie intime dans notre ombre où nos regards n'ont pas voulu descendre. La mort a mangé la vie aux oiseaux, a chassé le chant et rompu le vol à 4 colombes alignées sous nos yeux, de sorte qu'elles sont maintenant sans palpitation et sans rayonnement de l'âme.
accueil. Mais ce n'est que pour vous aimer, pour vous voir et pour aimer vous voir. Moi, ce n'est pas pour vous parler, ce n'est pas pour des échanges, conversations. Ceci livré, cela retenu, pour ces compromissions de nos dons. C'est pour savoir que vous êtes, pour aimer que vous soyez. Moi, ce n'est que pour vous aimer que je vous accueille dans la vallée spacieuse de mon recueillement, où vous marchez seul et sans moi, libre complètement. Dieu sait que vous serez inattentive, et de tous côtés au soleil, et tout entière en votre fleur, sans une hypocrisie en votre jeu. Vous serez clair et seul, comme une fleur sous le ciel, sans un repli, sans un recul de votre exquise pudeur. Moi, je suis seul à mon tour, autour de la vallée. Je suis la colline attentive. Autour de la vallée, où la gazelle de votre grâce évoluera, dans la confiance et la clarté de l'air. Seul à mon tour, j'aurai la joie, devant moi, de vos gestes parfaits, des attitudes parfaites, de votre solitude. Et Dieu sait que vous repartirez comme vous êtes venu, et je ne vous reconnaîtrai plus. Je ne serai peut-être pas plus seul, mais la vallée sera déserte. Et qui me parlera de vous? Cage d'oiseau. Je suis une cage d'oiseau, une cage d'os avec un oiseau. L'oiseau dans ma cage d'os, c'est l'amour qui fait son nid. Lorsque rien n'arrive, on entend froisser ses ailes. Et quand on arrive beaucoup, si l'on cesse tout à coup, on l'entend qui recoule au fond comme un grelot. C'est un oiseau tenu captif, la mort dans ma cage d'os. Voudrait-il pas s'envoler? Est-ce vous qui le retiendrez? Est-ce moi? Qu'est-ce que c'est? Il ne pourra s'en aller qu'après avoir tout mangé, mon cœur, la source du sang, avec la vie dedans. Il aura mon âme au bec. Accompagnement. Je marche à côté d'une joie qui n'est pas à moi, d'une joie à moi que je ne puis pas prendre. Je marche à côté de moi en joie, j'entends mon pas en joie qui marche à côté de moi, mais je ne puis changer de place sur le trottoir, je ne puis pas mettre mes pieds dans ces pas-là et dire voilà c'est moi. Je me contente pour le moment de cette compagnie, mais je machine en secret des échanges, par toutes sortes d'opérations, des alchimies, par des transfusions de sang, des déménagements d'atomes, par des jeux d'équilibre, afin qu'un jour, transposé, je sois porté par la danse de ces pas de joie, avec le bruit décroissant de mon pas à côté de moi, avec la perte de mon pas perdu, s'étiolant à ma gauche, sous les pieds d'un étranger qui prend une rue transversale.